U 25. číslu novinov Ruské slovo u rubriki Tižnjovnik Vist kaže ruskim organizacijom u Šitske opštine opredzeljeni sredstva, a našo mesta medzi inšim pišu o rezultatoh humanitarne akciji za pomoc Željkovi Šantovisko cura i o rišovanju problemu z vodu za pice u Verbaskej opštini. Na bokog ekonomiji tekst o žatvi jarcu u Keresturskim hotare i o nadopoljnjenju čkodi na poljohu kod cure, ktoru napravil nis. Kultura i prosvita zaznačela rezultati male maturi u naših školoh, javnu hodzinu kud Taras Ševčenko, a tu i intervju s Igorom Obrovskim. Duhovni život ponuka rozhvarku s panocom Vlatislavom Vargom, a u rubriki Ljudze roki život čitače možu upoznat z Mihala Čakana z Đurđova, Havriila Koljesara z Kanadi i Dejana Magoča z Ameriki. Na bokog rubriki Sport, retrospektiva polusezoni šahovskog klubu Rusinske Restura, rezultati zo sportskih bavickog Jaša Bakov u Novim Orahove za fotbaleroh Pioniroh i tekst o veljkim uspihu Pioniroh rukometnog klubu Verbas. U tim čišlje dodatog literaturne slovo.